Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añára Arkanor báiyain? Bála asó né? Te añára aziya kessú hotá ere discuss goríyum. Foila cúrur mazé Arkanor zobinor mazé asé de báiyain híndinor hotá hoiyum. Yar baade átiyar dóijje de gurufór báiyain, ze honó gurufór báiyain, kempór mazé zodi bodmaci gorér engolí, kempór mazé dhahañthi gorér engolí, kempór mazé koumor uore zulum gorér engolí, híin mujahidin no, híin gunda, híin dhahait, híin munafek ókkol. Ze honó gurufór, ze honó tonzim ó, ya ARSA buli hoó, ya RSO buli hoó, ya Nobi Sinnar guruf buli hoó, ya Islami Mahaz buli hoó. WhatsApp gurufór mazé hokkán kilip saijjé, dhoóñr uggúa buzurgo bóle, dhoóñr uggúa moloi, endilla hoór. Kilip ín inor mazé beci target goríyore hotá hoiyé maincóre. Mani, córiyotor baáre. Íba ekkoré fáisala gorí félaiye de jonnot ar jahannam, endilla. Te ela eçe añára kessú comment goijjí. Añí hoitó saidde endilla báiyaindóre añárattú juab diya foredde eriya. Ehón añára zedún niki information loi, añára information tuwai, here ARSAr muhálef maincóttu yó añára information loi, RSOr muhálef maincóttu yó añára information loi. Hákikotor mazé information de de hítara kessú information sóiyi óile ar kessú sóiyi no. Agor furan zibá ducmona ducmoni accíl, híbar ikká saiyóre, híba loiyóre, bári goríyore information de. Te añára híinoré dekíyore añára híinoré koumor muúntu no rakí. Ehón duniyar mazé WhatsApp group buli hoi ziín asé, añárar koumor WhatsApp group eriya. WhatsApp group híin inor mazé hodún fol sol hodún manúic, bekar hodún manúic, ziínor hákikot nai, ziínor honó wakat nai, ziínor honó ekkán mani timetable thíkana nai. Héndilla hodún maincé zendinore letrinor mazé loizai dile uddani agite muckil ói zagói. Mani buró óigiyoi, zun óigiyoi, golar abas san dhoóñr asé, RSOr mazé ham goijjíl yar age, ARSAre naforot goré, héndilla hodún manúic. Te ela tuáñrar naforot zibá asé, íba tuáñrar matár mazé góilla óiye sippa, tuáñra aijjó naforot gorát táki goi de. Mani zendilla niki Yuhudi Nasaraye naforot goré Islamore, Mokka Modinattú kiyólla nobi aiccé, añárattú kiyólla nobi no aiyé hoiyóre. Héndilla same to same, añárar jomaatottú kiyólla bodda amir no aiyé. Añárar jomaator amir kiyólla no. Ar uggúa jomaatore kiyólla Ruáingga koume beggúne amir maner. Héndilla hoiyóre tuáñra naforot goró de. Tuáñra hínsa goró de. Tuáñrar honó quality nai. Tuáñrattún honó ekkán héndilla bútoror honó ekkán kessú nai. Tengil óile tuáñra faribá né? Añí ar uggúa de ehón essá táke uggúa RSOr báiyor loi hotá hoiyí. Íbattú kessú hotábattá fusár goijjí. Te íba hoódde ói Mog bagir loiyóre yar age héndilla deal goríbolla sail de ói, hotábattá hoil de ói, meeting goijjíl de ói. Mogor ehón añárar ek lombor ducmon. Ói yar age goijjíl de ói, ehón mogor ek lombor ducmon. Héndilla ítara hoór. Te ítara mani añáre thok ken goijjé, kobul goijjé. Yar baade arekkán hotá óilde ki enguli, tuáñra WI Chowdhury goró né? Enguli ar íba hoódde, añára WI Chowdhury mani no gorí, héndilla honó sobut nai, en hoiyé. Yar baade íba arekkán lastot ekkán message diyé de, ere hoódde, añárar amire zodi añárare zodi golot estemal goillé, golot rastar mazé loizar enguli, añára hétunor mazé jomaat íba cúri diba laiyum, ei diba laiyum. Añí de behétor, beci cúndor, tuáñr hotá yián beci cúndor laiggé. Tarif goijjí hotá yiánor. Golot rasta mazé no zabolla añára hoiyé de. Yar baade íba arekkán hoiyé de añárare, añáre, zibá uggúa niki ítarar hodún Mog bagire yar age dóijjil de, héndilla hodún information añára faiyí, Mog bagi ínore di félaiyé de, hoçé diyé, hoçé no diyé, ín hoi fari. Íbattú añí fusár goijjí ar no hoó de. Hala uzala maire guli mari diye. Mogor híbare boñt diye dibe hoi no fare. Guragara manúic ítara ki zanibo? Mane guragara óile cóñço levelor commando eriya. 10-15 zon maincór commando kola de endilla uggúa commando eriya. Te acá gorí beci cúndor óiye, tarálla sual juab goijjí. Yar bade añí honó ARSA re faile yó dói gañti félai, fúñca ragar mazé. Danor bar gañto fán. RSO re faile yó gañti félai, añár ham óilde endilla. Toi añí honó permanent honó ARSA r member no, permanent honó RSO r member no, honókiyór member no, buijjó né? Toi buzí faribá onora, onora cúndor gorí video sóor engoli. Ehónor time or mazé ARSA loi, RSO loi, gorónor bútore, ítara hodún gorónor bútore hodún maincóttu hotábattá hoiyé dé, ítara bóle beci mani hámdordi loi soler, mani ezzone ezzone no marer, en hoiyé. Ín RSO r fuain di hoiyé, ARSA r fuain di hoiyé. Maramari noór. Mogor maramari yiánore dibolla kucíc gorédde hodún manúic asé baár decóttun, ziín RSO r member kualai, RSO r permanent membership loi fán goríyore, ekkán seat ot boicce fán goríyore, endilla gorí hókum gorédde hodún manúic asé, ziíne fitna al Harish bóli hoiyore ziín hodún asé baár decór mazé, WhatsApp group or mazé. Endilla hodún fitna al Harish ókkole mani ham yiánore anjam dibolla sar. Uggwá doromor uggwá maramari ók, endilla. Kintu hoddin age hoiyé dé, hotá hoiyé dé re, ezzone hoiyé dé, ítarattú edún commando asé, ARSA re eddinor mazé fúra félai faribó ki. Aziya yó hotá nan, uggwá báiye hoiyé, añára Saileri Fuzir kempor mazé eddinor mazé hótom gorí félai aijjum ARSA re. Héen hoiyé. Ín clip ot asé. Íba yíantu tani félaiye, mogor íba hoi no fare de íba har mobile de yián. Cúna dile cúna de tái zabi. Fú dile boiyar íba de tái zabi mobile ot. Te acá gorí cúndor óiye de hotábattá zeddúr buzí faijjí eriya. Ehón añí arekkán hotá discuss goittó saidde, añárar koumor hotá eriya, añárar koumor báiyaindor hotá. Añára zeddúr fari eddúr gorónor bútore ettefak ói. Sairgwá group asó, sairgwá group e saidda áttu maro ducmonore. Yíanor mazé beci cúndor ekkán point, beci cúndor ekkán rasta. Duniyaiye tuáñrare hétunor mazé ador doya goríbo, muhábbot goríbo. Ar refugee camp or mazé maramari dedde hín no diya foribó. Goto hailla uggwá báiyore Camp 9 or mazé mariyore matá tata fáti félaiye RSO r fuaindor. Fuaindor foto dai yiántu dim sai faribá. RSO r fuainde maijjé de yián sobut oddo faiyé. Tetalla homodde gom no. Aziya yó uggwá fua dóri loi giyé. Gorór eddin sáñza hábi. Deri nái. Rohingya koume hók faiye engole RSO r maincóre dóri dóri gasór mazé lotkai félaibo. Yá ki goríba? Rohingya iín bodola lode. Beci hóraf bodola loar mazé. Gasór mazé lotkai félaibo de. Afganistanor mazé lotkai de deikkó na? Edinna Falestinor mazé gorédde deikkó na? Baade giyar mazé goijjé deikkó na? Siriyar mazé. Endilla goríbo de. Etún mazé tuáñr family ttu tuáñlla zala zontora bonno dóribo RSO ttún. Yá ki goríba? Tuñí ki zingani bóri ki RSO r fune fune táibo né boli gaddiyóre? Tuñí eddin public or bútore no zaiba, eddin tuáñre dóri fáñci diba laibo. Etolla golti ham no goijjó. RSO r báiyain ya ARSA r báiyain. ARSA r báiyain de endilla golti goijjé de beci asé. Ínoré añí héndilla video ma hoiyí. Tuáñra zodi golti ín gorór óile koumoré tuáñrare eddin dóriyoré hótom gorí dibo. Zar sáñza te faiba. Ze zeddúr goríba, eddúr sáñza faiba. Buzí faijjó né? Tolla acá gorí zeddúr faro eddúr golti no goríyoré nizor koumolla ham goríbolla kucíc goríba. Yían añárar torfóttun ekkán message eriya. Arekkán hotá óilde ki, en hoilé añárar koumor báiyain ziín asé, átiyar dóijje de báiyain, bicí dorkar óiye baár decóttu sóru samana golaibólla, átiyar golaibólla, ostoror gula golaibólla, bicí zorurot. Iínor babute hotá hoilé añárar koume no fúne. Etolla acá gorí buzí faribá hotágunore kiyólla hoidé. Rati ar uggúa video banaiyum, ibá eddúror mazé tulí, lamba video bana foribó, ibá shortcut ot banaiyí. Assalamu alaikum warahmatullah. Te RSO r zibá supporter, fotoba totoba der, moloi uggúa. Te moloi híbare hoiddé re añá, tuñí mane añár WhatsApp channel or mazé aiyóre uggúa hotá hoiyó, tuáñttú añí kessú hotábattára sual juab goríyum. En hoiyí, íba juab no de. Te añí buzí de íba uggúa Feruainnar cóñço bái, jahannami kutta. Te bura zuna kutta eriya. Te jahannami bura zuna kutta íte endilla ARSA lla boddua goredde dahá zar. Acá gorí ítare Feroinnar fáñti hácor gorouk.